мене хундете телехаракшат. Хайрминга харин гурмонган бакшнарта болон хумуулук шта зарулук дэнгэжэ тонколак дэн бэнгэшэ. Тимхэ бакшнарта бакшин ажалда бакшин мыргыжыл былдыхы тохай мане дамжолонут ургылжыл хор. Тоже банзарвен ирмжта буряде гурне их ролида минга юнзон гушун хайран хохилжэ. Бакшнары былдыдыгэшэ. Тедне тода бурят хылыбылын урын захилзаха бакшнары бурят хылыбышыгэ мыргыжыл тадыи былдыдык. Тухим болон хылыбышыгэ факультеде нэгэ халвари бэйхэн бурят хылны урын захилы тахак, мингэй хэнзон ере донотта тусхэ бурят хылыбышыгэ факультет болон бэйна. Тэрэнхэ Саша тухар жысхэда, хоэр мингэ донотта эны факультетны Саша хукжэжэ, Ундхэтне болон хумуунлигэ дээдэ хургуул болон бэйна. Тэгээд 2013 хо зун зүгэ дээдэ хургуулын байгуулагдахда энэ хургуулын бурят хэлбэшэгэ халвари болон. Харин нэгэдэ жилэ урдатэ тосхэ бурят хэлнэ болон урон захиолэ дээдэн хургуулэ болон бэйна гэшэ. Муну дэрэ манэ студиэн гэшэн даржи банзар вэнэрэм жэта бурядэ гурнэ их хургуулэн бурят хэлэн болон урон захиолэ дээдэн хургуулэн захирал политика нэрдэмэ кандидат, доцент Гармаханда Цвикжаповна Гунжитова. Сэм бэна. Сэм бэна. Муну дэрэ даржи банзар вэнэрэм жэта бурядэм на их хургуулды их тима структурна хувилтнут больж вэн хэмда. Тэгэд их олэн тима факультет дуданил уже тусхэ тома институтут бибольж вэн. Тэгэд гэ энэ уйды мане энэ бурят хэлнэ болэн урн захиолы дэйдэн хургуулы ямар статус тэ бэхэ гэшэб. Хайшын оролха вэнэ вэлэ нэ занда улхы имгу нэн тухэ хоржу гэдэ. Муну энэ жылы бидэ зун зүгэ дээдэ хургуулын дэргэдэ дүргэж байна бдэ, түгэсэж байна бдэ, харин хурулсалэш энэ жылыхэ бидэ түүхэн болон кэлэгэшэгэ дээдэ хургуулыг ахэн тэмэшэнэ байгулгэдэ орхэбдэ. Тэхэдэ манэ бурят хэлэн ба урын зохиолы дээдэн хургуулы досоого хубилхугэ тэрэл байгулгара, тэрэл бэйэрэ, харин шыны дээді хургуулды орхы болны гэшіпте. Тихэдэ түнді бидэ хылыбышыгэ мэргэ жылтыдэ, тихэдэ орад болын харихалны талар хылыбышыгэ мэргэ жылтыдэ, болын туғышыд политологудды сүг болжы ажлая болхы темы түсіптэлді да. Тихэдэ тэр анханха маны их хургуулды туғын болын хылыбышыгэ егэд факультет бэхэн хаймда тигэд холды негэд тахаржа Ондо тима подразделенийнуд болу тахин муну хургу нилхэнгэ шабда, их тома институт бол. Хари, энэ талар харад узыхады тэра туухы даптагдадыг гэдэг гэша, тэра спиралиар хүгжуд дахин нэгэ юмын даптагдаж байдаг гэжа, но уилхэргу даптагдадыг гэхэн шынгэ баха тимыл ушар болжы байнэг хэда болха, харин ну шыны шатады гэйлда, ондо шатады дээд, дээгүр шатады гэжа нээдэгдэна, тимэ, ну, харжу зэхэлді дати это. Тэр шыны байгулгада, ажла я болгада. Муну энэ зоны хахада июнь харамны үнгүрж байна хаймда, на ойутатны дүрвэдтэ курс дүргэж байхан, тавадтэ курс дүргэж байхан, на бакалаврнудны өрэнгу гүрнэ шалгалда тушаж байна, на дипломна ажла хамгаж байна гэша. Тэгээд муно зоны сакта бахан хургуулы дүүргэхэн залошуулны мэргэжыл афхэгжы дээдэ хургуулды ержы мүдүүлгэе үж бэнэгэшы. Тэгээд муно дэрэ байдалар бурят хэлны болон урын захиолымны дээдэ хургуулды юм болжы нэгэшы. Хэдэй үхибуд түгэс хэж бэнэгэшы. Одо энэ үсэгэлдэр маны гүрнэ шалгалтынуд дүүргэхэн түгэсэхэн байна тэхэдэ бидэ Мәне дейдің хұрғуылы қойыр шығылылыр мұрғажылты дей болдыдық. Хылып шығы талар филология ғынып дейтекеді қойырдығы тоң тұры бақшын мұрғажылы талар. Тұрымны педагогическа образование қойыр профиль тегі жы шығылыл. Тейкеді үйні жыл қойыр шығылылыры ұхибуды дұрғыл жүбеніп де. Наймын ойутыд хылып шығы талар мұрғажылты дұрғығын харин арвын наймын ойутыдыры. Тоң бакшын мүргэжылыр түгісі жүбэйна. Тегэд энэ гүрнэ шалғалта харад дүнгүүдэн харжуызғыда яхал дэйдэн шатады гүрнэнгө шалғалта баря. Тегэд яхалал бэрхэ айуты дүүргэ жүбэйна. Тегэд муну егэдлэ дүүргэд саашыда мағыд зарымынын магистратурыйма орхы тусыпты. Тегэдэ зарымын манэ бүрэд олсэ хургуулын уттыл нэнтурон оржы худылхы тусыпты
тигет тидне тода, тара бакшин мрежлер дургжвен, айотде тода югнин, на мане вряд улсе, хангей монгор хоржгар хангухиводвена, на тос программа арвандолонганго вилулук тежихилган. Турушин дургакшит, не тогда дургахам бена, арван айотат, множилда югун айотат дургашвена. Тихде тра ямар условите оргахого гордакбагахда, тидамне хада, тидне горглгия, бухи горглгинген мунгия, мане буря долстулже горголдак, харин дургет, тидамне урин дурар ханаш яшха аргуи, харин тон яха теманага хилсете, горвун талин хилсете, нега талнин айотын, дургжбэйн айотын, хайыр дыхин мане ирды муханай ямын, горвиттин ереды ажыл угыкша имхез орган гайлда, нын түрін хоргольну тимапта. Тихде тінде ошыжы затуғы горвун жылы туршыды, затуғы бақшар худылхы, худылжы гарха тема уйылғыты. Зубта. Хана бакшнер хомрва, бакшнер дотанова, тиндихе удулгы ерхэн байж болот, тиндэ чуфтлхуон. Но нын түрүн ухдинго нютуутта, эмоутте, эмоуде хургольнутте хылсэ батылдык. Тирны хажуғар маны эйна улан уды хотады, олын хургольнут мэдулгы бариддык манды бакшнер хырыктэгэжы тихэдэ тэр дургэкшы дэймнэ бэр хамшу уже авдыгылда. Тигэд дургэж бэнгу, ерхэ бэнгу, гэдл хода хуржы бэдэг, эн талар эйна хотэн захирган ехэ дэбхтэгэр ажлай я болдыг, эйна маны айотат, эйна хылсэ батылхан айотат тэмнэ. Тигэд эйна хуржы бэхэн айотат нэ баха худылдык гэжэ, эйна кэдэйх будны? Тима, тима. Зарим ушырты хургольнут, тиманыга шахырду байдылда орна, заримда худылжы байхан бакшынар худылхио большына, али уйга ондо тэшэ япшына тиманыга шиткэгдэгу асудыл би хаймда. Тихэда, ну, хуршы сахай, якутиш ябхан ушырнут олым байдык. Тихэда зарим ушырты хургольнутны хуржы байхан дургжы, ну, хулчын курснутты хуржы байхан айотыда маанатта худылхийын зубшуғытта, әлгейгітта ғыжы баға тежі мүдуылғы бардыг, маны хутылбырылғышытты, ректоратты. Тихіде зарим айотыдны, неге хойыр айотыдны дурбытте шатаған ажыл яболғын темы айотыд бейлді. Тихіде хылқы хырқты ғанса, бақшынырай мүргізілеталар бұлдуылғын айотыдны ғанса, бұрят хылны бүші харин орыт хылны шо бақшынар болжы қарды қайым ба. Тихіде хұрғолды ошқыдың бұрят шейхылы залы олдық, орыт шейхылы залы олдық, тихіде ошы жы... Универсальны бақшынар олдық. Залу мүргізілті тұқада неге бағы бір кішелте ұшырал емапда. Гүбіші ял едіп кетегірлі худылжы бәйнілді аманай дұрғақшыды. Теге діні мұны жылы абитуриент нұтты, ямыр шығылыр, хыды ғория федеральна, бұряд олсай зубғы ұқтыны кеш мұны жылы? Ну, бұлтыны мүдігер тұры нын тұрың тұр бюджетнігі қыды біді тұр федеральны ғанғай мұнғыр ғорты күхі бұды қылды кеш аз деді. Харин арвын долонған ғо манай бұрия долыс тұр федеральны ғанғай қажуғар орынғы мұнғыр айоты де ғорғыжы хилығын кежі қылығын байнап. Тихіде юнды тегіп күхіді тұр федеральны ғанғай мұнғыр ғорғылғымны ғорынут ұсон ердік кеші. Нын түрің түрі қылы бүшіге талар филологиян жүшінші қылылды, яғал ұсон дердік. Түрі ғорын өдіне тихіді орыт қылыны, қари қылыны, ода ямырпта Англия қылыны жүшін. Шығылыны дәр құбағдықыда, түдіміне юнши бүші болшыдық кеші. Тимге бұряд ұлысыны, бұряд қылыны мүргізілтіде тойы олым болғы қы тежі орынғы мұнғыр ғорғықы темі тұсып табиғым байына, тет күріне программада түрі шығылыл мүргізілтіде бұлдылғы ғығын темі ажыл шығылыл орылығым байына күріне программада. Тихіде яғылыл хайнар мұны ойны программында бұйылылық дұжы байына, тегед нөдіңді тұр арбан ойоты дұрғы, мұны жыл тұр юғын ойоты дұрғы жайына. Иге бағынен хорид айотыды ғорғақы темы тұсыбылық дығым байыны. Гүбіші енді шитқықдегі асудылының дүйін бұғықыда тұры тұлбірін жыл бұрыл ехіл болжығы едік. Тұрын дегі қарымтайғы құғы тегед
Гвыши баряду лысына тегедлі тұрыл, нымы ғыншы емінгорын тегедлі хұрғат қарғынылды. Хұрғы жыл байына кежі қылғы қырқтай. Тегед, ины дым жылғы маңатты еқы қырқтай баға, енді бұқыда ғансы жүшен федеральны ғанғай мүнгор ерің хорын отты айотыды абжы байға ғамны, айотыдыны ұсон байқы баға. Харин мұны еқы ғырғолен бұқы ажы байдыл, бақшынырай салың, бақшынырай то, айотыды тоғы дұлдайдыдык кеші. Тед ғансыш етір маңдай хэмбэхэн тулобышы, еқы ғырғолен бақшынырай хэмбэхэн тулобышы емапты. Харин түрі ұсон томны, айоты демны ұсон то, ұсон мүргіжілтіт, бұряд хылыны талар мүргіжілтіт кешапты. Тед маңы халбарі дұрғығын бұряд хылты, мүргіжілті бұряд хылты, хунутны дұрғықшытны ғансыш е бақшын ғырғолен ажылды хырктей бішхаймда. Ханы шегет қарады ұзғыдымны телевидінді, радиода, сонянды, ғүріне, муниципалінді, алғынды, редакторын одар, корректорын одар, қыблылды, бұрят қыблылды, жүшен бүлік қыблылды, жүшен бұқыл, мәне халвари дұрғықшыт қырқтел немапта тет. Қырбыя ерет, онды негі курсыды далады айотыд беді ғұрдық байғапты, жүшен мәне курсыды. Харин мұны ғансы ғүріне түр федеральны мұнғыр ғұрға арбат қыңла айотыды ғұрғын ғарға қарғыты байқы байғалдыда. Харин тет қырбыя темы түрі стратегическі зорелға ұрда табежі байғақы да бұрят қылы е хуқ жоғы, бұқы талар хуқ жоғы кежі зорелға табежі байғақы да тет мүргі жылтыдел олым болғы қыл қырқтел демапты. Тұпта, әнді. Мұны дәрі байдалар қыды айотыды ғыржбайны кешіпіне бұрят қылыне болың ұрын сахиолы дейді ғырғолды? Зұң ғушат айотыд мұны ғырны, түріне тоғды зұрға долон айотыды қойыр шатын магистратурды ғырдық, түрдімне қылы бүшіге талар, тегіде монғыл шотылылғы ғығын шығылды, монғыл қылынуд ғығын тема профилді ғырдық кеші, тегіде сашыда Но инул тогда байха хабрте, юнду бахда, но дин олан баха булдыха тема арга балам жо уилда, юнду бахда нен турун. Хибуду сам болж. Хибуду сам болж вена. Бурят халте. Долго горголи мы хибуд. Ну мне бухи юмен халвате хаим даже шен горголи, но то бурят халла хэнгу зухн арван нгие дургхн нен турун шо айота ухибуд усом жил буре усом болж вена. Ин хада нен турун мане бурят не тогте. Түрін дегі қарымты, түріне үні асудыл шығытқы қықырықтай ғыз беді ғаннып де. Темігі ғырғуліға, сысырлігіге қыр ажыл ебулықтынып, сашыда мүргі жылтыдай бұлдылген асудыл сиқы қолбаты, сиқы нұлуыты ғыз қықырықтай. Хылтел үші өдерін қайым, да? Тема, тема. Хылуы бол бол ғоржы шатқын ба, ғорғы болғын екі құмды байқа. Тема, тема. Тегед мұны жылыны набор қықыде бақшын мүргі жылғы, ғадур хылы бүшіге мүргі жыл, негіжа ондау болот, бұрят хылым болың ауыршуылғы көрдер тегер нұрлықтығын байна. Тема. Енен тұқай бағаны күді ұғы. Нын тұрунғыға дажылат тұсы бұл жүбайқыда, қыды дұрбы тауын жылы саңы тұргүріне программы үншінілікді жүбайқы ойыр. Беді қылығым байғап, деғанцы бақшын мүргі жылты айотыды ғырғы қыбышы қарин ұршуылықшыды е, сүтігілшіды е, баға бұлтықы қырықты бол жүбайыны ғыжы қылықтығым байыны тұры. Арвын нәмінгінді түрінің бұрят қылыны форум ғыз болдық әміне. Тейхіді түрі шығыл-шығылыр секцінуд зұбылуынуды қықыды. Жүшен түрі олынды мүдесіл тарадық арғын ұдай тұлуылықшы тұғылыр жы баға. Бұрят қылы құғы сашынке құғы жолғын асуыдыл қылсықыды. Мүргі жылтыды бұлдылғын асуыдыл. Тон құрсы бол жүбейінің жүхілі түмдігіліғін тем асуыдыл табиғын байына. Текіді ұшу аршуылғын талар баға ажыл екі болуды байына, текіді түрі мүргі жылты аршуылықшыт, тон мүргі жылты бұлытқылты аршуылықшыт ұғи байының жүбейінің баға асуыдыл табиғын байына. Түрінге ұлым жылың беді іні жылды бұрят қылы бүшіге талар ғанцы бүші қарен ұшу қажоғарын ұршуылықшын переводы бейдінігін темы жығылылты қамтыруылың мүргі жылтыды бұлдықы ғығын тұсып табиғын байынып де тегеді. Ені жыл беді темы жығылылты набор қықы е байынып де. Темі ұршуылғын ажыл тегеді бұрят қылын әталар мүргі жылтым болғы дұрты ұхи бұды е.
орнапте, тет индемне яхал хорнут би, тихда тавун хорнут федеральна ханге мунгор, тихда хорин хорнут баха боря долсе мунгор хоргажгарга хатусупте байна, тимге ержо хоргтегиш халхвена, тихда ганса хорголи дургахам баша харин тара дондам ргажле колледж. Колледж ему дорого, он ухибут, пока манда хорошо, хорошо, хорошо аргатеем апта. Тихида бакшинг мрежле, трахаюр профиль те, ордхал не волон, бурят хал не бакши бол ходор те шул бага, бага хорхаюр к тигж хал хвенве. Арван долон, а яр федеральная горинот множил каргашлык дэнхэ. Тихид ин горинот тумне оржа хорок тигж, бага дурон корна. Тигет турулхидия, нентурун, турулхиттен, нентурун хандановия, ухибуде, хоргажа, харгаволтне, хода ажалтевеха, оргштевеха, гашхалха, харгте, юнду, хода маневорят, халвари, дургахан, олун, тота, маргажал, тадби, тада, гад харжавеха, да, ажавеха, да, яхла, оргштевеха, ведгалда. Тигет, ноичи, волот, ябдак, захирул, ночи, волот, худалдак, олун. Анса мане бурядню так ты выше харин агин то я ракта усердаге то я ракта ирху может дегет харадус хода я хал хорукште дегур лохо я вже бейда голда. Тупта. Нейруш ян мане тугус хшди я ют дей хархада ха ха новый худол таким да. Да анса пакшин ажал ха гадорин на ю. Мы десл тарада крыксул ну ты гадеп тя ха иланга я на телевидении радио. Буряду нун газеты дэс онин догет олун мане тузгышт кудул кемда. Буряд ты вет хохыл хывал ол тавзурган мане тузгыштын да жылжыбен. Тэр йередон отышки дурдын залошол небен, залошол нег же тузгыштын. Муну шу ен хоржыш вэгэн айот дна жылжыбен гэшэпта. Тихдэ нэрэш ена мыргыжылтыд хаханы вэхэрэкте, буряд хылэ мэдхэ, буряд хыл нэнгэ, хылывышгэнгэ бухы тухы мэдхэ да Орн захиола сайлом и тхина и мургажил не реши ему носок ты ехал и хал трава стрейбу в негде где ехал хирк ты была пенеша да да тебе душо и на бакалавр магистратур да горкага гадур багана бакшнрия переподготовка гет мане даже банзаровы не что бурят я говорю на их роль ты был ты таким да на бурят хил не бакшнрия хайшин гет бага переподготовка хедыкеш Тонзо бейнат шиглер, муно бурят олос их ажил я волдык, юнда выхода гулы уйды, бақшын, бақшынрар хангалғын асуадыл еха хурсы болад бейна бухи хоргольны то, худойны то оттыш е, хоты горд оттыш е, эмгэ туб оттыш е. Ушырын дюб выхода олым бақшынырны, ондо региону дор, япшына, ну, ин хуршы жишэн саха якутиш, олым бақшынар гад хархыда, мане бурят олоса япшан бейна. Тырымны, ну, бухи дырена социально, не это политическое, не это экономическое, ведле, но ты мдык шапта. Тед, гыбыш еб тебе бакшинар худылны, бакшинга ажал хайынгуй, тыр ажала я больше бэхэн бакшинар олынгэшэ. Тед, ямыр нэгэ хэшэлэ бакшинарэ дотылдыхды, тэды бэрхэ бакшинарны, тыр переподготовка гаржа, шыны бэлэ тхыл гаржа, ушу урынго гол хэшэлэ хажуғар, Жешень, он дохишел заха, ирхтеволха, аргтеволна. Тем не менее, их уроли и на талар их ажил я булдык, бухиши глалер, тухинжи вакшнары, тирне то до бурятхал не вакши болха дурте шулия, бага бурятхал не вакши болгажа, аргха аргте, тих денега жил жили шутгарн шахо саксо хурадла, тем ирхтеволот ардакеша. Тихде жил буре арват гарн тем дургакшит мане на программар байдык. Тедин жил ши баха мною на июлин зурганда баха дипломия, диплома абхавен арбагаран конут. Тихде тидмне нинтурун хидгеши бга хида, но он дохишел ну дя бакшнар имабда. Тихде тара, ну бурят халанде бирхбейхан, бурят халанде дортешул нинтурун. Тихде яла тема дипхите хунут мане, тар бурят халанде бурят хал ехук жоха тема дипхите, бурят халанде дорте хен митха хургули да хен балит хил гаран тема. Ихин киде бакшандарна ержа хуртагалда. Тиге тирне хажугар баха, он доши мырга, ну, хырбия хургулда, худулдык бакшандар байга ха, гурне мунгор хурха аргате, сактын
урдижетра мы долго варят оренготра рою манда мы долго варят удань нердемухана яманда вах мы долго варже тра гурне мангор хорха хорголха бахшанре тода оржо урдюха тихде минто орхаргате волна харин кирбие тинда тирне тода оржо урдюш юеха оренго манго тулот бах хорхаргате аргби множил жешень мане на переподготовке ее оренго мангор Урвунгун дурушвен. Ты жил бурин, хайрго, негого дурбугу хун гетло хурат хартакл даба урин дурар, урин мунгор хурж хартак. Тим хе хрвие андоши жешень бухгалтерго экономистго мргжил тебе гад харин тир талар ажил я волдук кой харин биен бурят хла залгин тим мргжил тебе лоха гжан хун конуди ир жорхейм бахурял жвен гешвен программа тамне. Жил бурин юн набор волдук баха. Тихде Генда, тихде жил был тира горгольда бакшлагуй хун, он дома ржелте завал дейд горгольте бехайоте, га? Тима. Дейд горгольте. Уй, дейд горгольте бевал дейд горголин тир переподготовкин диплом абхаргате. Ахир бия донда горгольте бевал бахатир донда горголин шатада. Тема мргжилте болбагаһын тир юнин шатынин деше болдуп кой тирларга. Харин тир шыглыл ондо шыглылар захы ирхите болха аргыте ба. Азе, элгасте, хенда. Тигет тыры юнтухай бағаныға содылға радирны, на арбат жыл шаху, на мане бурятхылны олым орынзахиолы дейді хұрғольды, дейдің хұрғольды, тыры зонай лагерь, зонай хұрғылтық жы үңгірні хаймда. Тигет муну жыл баға қаралық дамбайны дүдіңну тихилхын кеші. Ины зонай хұрғылты ямыр залылғыты үңгіргіті кешіп, муну жылы зонай лагерь ямыр тим тусып тегішіп. Биді ина лагерь нажил хидин жиле саны хилхан мане халбари хилхан бен шотра халбари бехин сагхай хилхан бен тихде монгол шотлы зоне лагерь гжнерте тихде ина лагерин хургылгын гылда зорилга хин ямар баяны бу хида нин турун ин хуржу бехин айотуда монгол шотлы талар медисиин ирдим медисиин гунзуги рулхы ургудулхы гын тема зорилга тевена тихде ина лагерта бида мене монголы ирдим тады уржа хшел хыхыйын урды кешип тихде хальмыгы бахы мыргжылтыт бакшынар нин турун дейди хургулин бахы бакшынар тихде шо ирдим тыт иржа мене лагерти нигитып ши хавадан бена тихде тірне хажуғар, шойны одинго айоты дейтір, үрдімінде шылыл хинталар хажуғар, беду шо хажудың бурят шутылы баға зонай лагерь гет, тінде хургулин хибуды соғылдык бәйін бәйінбде. Тихді ихінкеде тір юхтте арванныг тин хургшыт хаваддык бәйға, тідімне хид бәйға бұғықыды, бурят болын орынзохи олор, олимпиады мұры сонутты дейлікшіт, негітті хойырты орбытты хорезылықшіт, нен тұрын орыктадык бәйін. Тихді үлдібін тір зохи охи мұры сонутты жүшін, хавадығын дейлігін баға хибудыйы, бұхи бурят олы сәңға хибудыйы соғылдық бәйін бәйғапте. Харин ины жылған цитыры монгол шудылы зонай лагерге дүңгірхі. Тихді ины лагертімне мәне монголы бақша ержі хибудтымны хүшел зағы. Тихді тірне хажуғар саха якутин хойыр аспирант басығыт ержі хавадығы оғдың ұсқыл ғарған бәйіні, оғды тұры мүдесілі бүші күншат, біді таны лагерті хавадығы темі дұрте бәйініп де ғыжы мүдуғында. Тіне олыс хорындың бол жүвені. Тіне олыс хорындың бол жүвені. Тихді тіндімне саха якутин регион хорындың. Регион хорындың, олыс хорындың бол жүвені. Тихді саха якутин тулылықшы дүнді хавадығы ғып ғыды, тидімне ирдім шынжылғын ажыл бағатыры. Монғыл болын түүрік хылы бүшіге талар зіргі суылғын темі шынжылғын ажылты, темхен мұны жылы ежі ержі хавадығын. Тірін баға ехі хоним байына тегед. Ені лагеріне мұны юбилейні ғыз қылқы қырқты, арбатсия ұңғырғы жүвеніп тегед. Тусы бөрің юң қаралықтың қайып ғыды. Хұрғылғы
йоту дейті, хіда ғанцыршы етірі монгол шоталы еталар бүші харин ұшо тұрым үлдіп тренинг, лидерство гэд, тихіда ұшо үлдіпін тұры форсайт сиеси гэж бәжі темынығы хымжа я болғынуд ұңғырғықтыдык, тінде йоту дне, іні бурят хылық ұжолғын готалар биді ямар проект бейлі ұлхы арғы тәйвіп дегіжі тұсыбылыдык, хымғалдык, баға темірху темы ажыл я болғықтыдыкылда. Тет программын дегі но жил бурил шинлык дежи, гонер халтел болох же орлды дыгыпте. Тегед мно жил тема бага тусып байна. Да, хенда. Тегеде ина лагере ажыл гэшия, ина мане бурядолсы, полсырлы болынгырды муханы ямны зугу, хангак дыдык кэшу, але буряды их орголин зугу. Ухибуды хавадол жатыры бурят судлыл гэжи орголин, ухибуды хавадол худымны затуы мане Это мухана яман, тем ждык, а харин ганцетра монгол шотлалгад, я ходим на аютуде. Аютуде волн хем, да тих де, мане буряде их горголит, тем ждык и нашли имне. Зупта. Муну дреба едлар на бурят хуне волн орнзахиоле де их горголим на им бедл тег же елгавоптия, харин ереду инсакта ушо ямар ту субут харалк там бенгиш. Ту субут гахеда нинтурун, но гол ажалне мргажлтиде был другий мабда, те тири талара. Шанар шанра дешилул хыгын урулгынга шанры дешилул хыгын тусып деп ден талар тирм ну урулгынга тусып магат шинылы хып те техде тир хышел залгынга но моды шинылы хыба хыркте им абда шинырылты да муно шины байдылды тарылын алын тема еха жыл урдымны вена техде ушо тирне хажугар мана ех урголин дейден урголин бакшынар тұра хұрғолин нам ғудыр бұшылген талар ажыл еп олдық ешапта. Текеде бағыл ендімне ерілті нот қобел жы, в гос емыншынлықты жы бәйін қайымда. Текеде енді талар бақшынырны баға тұр нам судыр, хұрғолин нам судыр бұрят қылыны, орын зоке олай нам судыр шынылылығын, шынер бұшылген баға тұра ажылды ехедіп хитегір хаваддық. Енді ажыла баға сашын ұрғыл жылы ұлқы тұсып депде. Текеде түріне қажуғар баға тұр бұрят қылы, залғын асудылғын темы сидіпте научны методическы сетігул мая ғолқа аталар ажыл ябол жүбеніпте, ну, ехел жүбеніпте. Текеде түр сетігул байғулаға бақшынырты ехі тоғытай байқығы тихо тра регион хорндин харилсане талар харилса хукжоуха и на бурят хил хукжоугин талар ажил регион хорндо иптегир баганяк то холботегар я волха талар ажил ихо байна тед ажил я волок дедик тирне бага улым иршидулха орим улым ургудулха бага тема тусуптебде тигет ушо ямар тусубот байна гахда ирдым шынжылгын талар баға ну, проект нотби, тихыда тұры электронны ресурс бай жолғын талар баға нега, тема проект депте, тихыда тұры электронны толе, толе ноды бұхы негі ғазырты соғыл олжы, тихыда тұры онлайн ғырғуле бұрят қылыны егізі, оғдыңғы ойна бүгуғы платформы дыр, негі болғыжы хобилу леха ғағын тема базы болғын бейлу леха ғағын тема тусубуд бәйнылда. Тусубуд олын өнін дәрі. Тед әмігутте біді баға еха жыл я болдық кешіп де тұржы шайн. Әмігуде бұрят қылық ұқжолғын талар программы зұхи олғыды методическы тема құтыл бірең ажыл я болдығып де. Тед ин талар ажыла сашын я болғы баға тусып баға бей әмігуттеға нәкті қол боте ғор. Зубта. Хенда ғырмаған сүйгі жапуына, мұны дүр нерішіні бұрят қылы орынзахиолы зағы бақшынар, бұрят қылы үшіге мүргі жылты дейі қайшын кәжі бұлды дүгі бұл, ямар мұны дүр байдыл тәбәйініп үші ойылғы кәшіпте, теге сашыда үні олың қаралықтан тұсы бұдны бұлтыда бұйылуылық дүк кәжі үрекі бәйініп, теге мұны жыл екі олың, ұшол олың Азалу шул, ана бурят хыла бушыгы мыргыжыл шылыжы, мане тоже панзарвы нырмыжды буряды гүрны их ғроли ерыктыгыжы, дахин-дахин оринапте. Хэнда. Зэ гармухан свекжапуна, танда байры хургынапте, их ғонер хылтэ хорылдом болуғыш хылхэрвэн, тигет ины их ажалдатны амжылтық хуснапте, тигет намжолғымны тугыз хылдой ержывэн, тимхэ
кундыта телехаракшат, нерышья бурятхыл ндедурте, бурятхыл литературе узыха, сойло узыха, залошул байвыл, завыл иржы, мане ойутыз болып тегжы оринепте. Зе, инегер кундыта телехаракшат, там жылғы я тұғызғығымны, дахим улзытара, байыртын.